Bonswar, avek eleksyon ki pe aprose tre byento an Septanm, nou'n vwar bann kandida ki pe fer zot apersi lo lasenn politik. E tou resaman, nou annan Msye Alain St Ange ki'n anonse ki i pou debout konman kandida prezidansyel e akote li i annan Madanm Daniella Payet pour son vis-prezidan. E zot mouvman, Lalyans Nouvo Sesel, i annan konman lobzektif prensipal reform sosyo-ekonomik, bon gouvernans ki baze lo latransparans, kolaborasyon ek bann bezwen ki pe ganny eksprimen par bann sitwayen Seselwa. Alors, tanto nou'n envit Msye Alain St Ange pour koz en pti pe plis lo la. Msye St Ange, bonswar. Bonswar e mersi pour envit nou lo plato. Mersi bokou pour zwenn nou. Mon rapel lannen pase mon ti fer interview avek ou isi dan Tête à Tête lo ou liv My Journey, e mon ti pe demann ou si ou pou fer retour dan politik lannen prosenn, ou ti dir mwan ti ankor tro boner pour ou koz lo la, e la ofisyelman ou'n anonse. Petet kwa ki'n fer ou fer sa retour? OK, i enportan pour mwan fer resorti tre klerman. Pour mwan, ler ou ti pe interview mwan, wi, ti napa lide sa letan. Mon ti'n fer sa parkour e mon ti'n panse, les en lot dimoun fer li. Me apre sa, Madanm Payet, Daniella Payet, avek en group dimoun ti envit mwan vin zwenn zot, e sa kot li li menm, kot son lakaz. In dir mwan, bokou zot pe reflesir ki Sesel i bezwen annan en lot opsyon, ki sorti dan sa politik partizan, swa ou rouz, swa ou ver. E nou bezwen keksoz ki tir sa kouler politik e les Seselwa viv konman en Seselwa, kot i endepandan, ki met en soset rouz, swa en soset ver, swa en underwear rouz, swa en ver, pa devret fatig personn. E se la ki mon'n rekonsidere, e apre enn de semenn zwenn avek Daniella Payet, mon'n aksepte pour dir, OK, nou a fer li, nou a fer li ansanm. Eski i annan keksoz ki abnormal? Non. Dan la demokrasi, e si nou krwar dan la demokrasi, nou ankouraz tou dimoun pour partisip dan sa ki sa gran levennman, en eleksyon nasyonal ki pei i annan. E otan dimoun ki partisipe, i montre pour dir nou pei pe viv, nou pei pe bouz alavan. Me sa pa pou zanmen fer kontan tou dimoun, pa pou fer plezir tou dimoun. Fodre panse nou'n sorti anba en sistenm sosyalis pandan 40 e kek lannen, e bokou dimoun in byen pase dan sa letan, e ozordi, e de la zot in sot dan bannyer lopozisyon, enn bann group lopozisyon. E ki zot war ler zot ladan, se ki fodre pa en lot dimoun i vin debout. Alor zot ensilte ou ler zot war ou pe met ou non. Pour mwan sa i regretab. Savedir nou pa vreman krwar dan la demokrasi. Nou dir nou krwar, me nou pa krwar. Mwan avek Daniella Payet, se dir ki nou, nou pou fer pour Sesel, ki nou kapab fer pour Sesel, e ki mannyer nou pou anmenn sa latransparans dan en zesyon anba nou gidans e nou ki ti State House. Msye St Ange, an 2020, ou ti pe konteste anba bannyer One Seychelles. Petet ki sitiasyon ki'n anmenn ou pour kit One Seychelles e form sa nouvo mouvman? OK. Premyerman, pa mwan ki'n form nouvo mouvman. Se en keksoz ki Daniella Payet, avek en group son bann dimoun ki li an negosyasyon, ki'n form mouvman, in envit mwan pour vin partisip avek zot. Me One Seychelles, se en lot group dimoun, me fodre panse dan politik Sesel. Premyerman, ler ou perdi en eleksyon, e ou ki ti sa kandida prensipal, the right thing pour ou fer, se sorti. Dimoun pa'n le ou, alor ou sorti, ou sed laplas a en lot. Dan lemonn antye, bann lider politik ki perdi en eleksyon, i sed laplas a en lot. Fodre pa i panse i annan zis mwan, apre mwan, delij. Sa pa realis. Alor, mwan, mon ti sorti, me fodre panse ki bann akter dan politik, bann sema ki ou trase, bann vizyon i sanze. Avek dimoun, keksoz i sanze. E se pour larezon ki, si ou zis reste koste dan en parti ki ou'n avek toultan, ou pa pe vreman rod sanzman. Ou pe asiz la akoz ou konfortab la. Mwan, mon'n toultan krwar ki mon annan en plas pour zwe dan vreman anmenn sanzman, e vre sanzman pour Sesel. E se pour sa rezon ki ler Daniella, avek son group dimoun ki otour li, ti envit mwan pour vin zwenn zot e partisip avek zot, mon ti aksepte alafen, akoz mon krwar ki avek mon leksperyans, mon laz, sa ki mon kapab ankor fer pour Sesel, i annan en plas pour mwan prezant mon lekor avek pep Seselwa. Me selman i annan dimoun ki panse ki letan zot in donn ou zot konfyans ou dan en parti politik, apre pli tar ou les zot, ou ale, pa tann ou ankor, apre ou retournen, pour zot konmsi, like, ou'n let zot down, epi pli tar ou retourn ankor. Ki ou komanter lo la? I annan dimoun, of course, ki pou santi sa. Pour mwan, eski mon'n let zot down? Parti in kontinyen. Ou pa kapab, ler ou pa'n ganny en eleksyon, reste la e dir i annan mwan ki la. Si ou fer sa, ou pa vreman senser avek Sesel. Ou bezwen kapab dir, mon pa'n gannyen, pep Seselwa pa'n oule mwan. E ou les laplas a en lot. Me sa bann group dimoun ki zot in vot pour, ki arive avek zot? Me la zot a rewar mwan. Mon espere zot a dir, OK, i la ankor en kou. Wi, i annan menm prensip. E mon prensip kekfwa i pli fonde sa voyaz, akoz Sesel ozordi i bezwen rewar pozisyon ekonomik son pei. I bezwen gete, eski vreman en Seselwa ozordi i mye ki i ti ete 4 an pase? E si i mye, fodre i revot kot i ti vote 4 an pase, e fer menm aksyon e i a ganny menm reaksyon ankor en kou. I a ganny menm keksoz ki a vin dan son lavi. Si i santi vreman i mye, fodre i revot laba, akoz sa i son devwar. Me si i pa mye, enkli sa group dimoun ki ti vot pour mwan, zot bezwen redir, annou sey ankor en kou. Annou travay ankor en kou. Eski nou kapab anmenn en keksoz mye pour Sesel? Mwan, mon dir wi. E si mwan, mon dir wi, e ou, ou war pour dir ou sitiasyon pa osi byen ki i ti ete, annou zwenn ansanm. Annou gete ki nou kapab fer pour Sesel ansanm. Eski ou kapab eksplik nou petet ki vreman pe arive, ki kalite kolaborasyon zot pe fer ansanm, eski SNAP i reste ankor konman en parti politik lo li menm? OK, nou, Daniella ek mwan menm, nou'n advocate klerman ki nou le en gouvernman linite nasyonal. E sa nou panse i a ed Sesel pour nou anmenn tou dimoun ansanm. Annan en pep Seselwa, napa de pep. Pour nou kapab touy sa ek nou pa ek nou, en fwa pour tou. Ki si dimoun i bezwen en lakaz, i al dan departman kot ki donn lakaz gouvernman, pa gete lekel ou parti politik. E se avek en gouvernman linite nasyonal ki ou pou vreman annan sa trwa brans gouvernman byen separe. Egzekitif, zidisyer e Lasanble Nasyonal, Parlman. Si sa trwa brans i byen divize, pep Seselwa pou santi li pli ere ki zanmen in deza ete. Akoz en sel kou, se pa ou kouler politik ki dikte ou lavi. Me akoz ou'n war SNAP ek nou? Wi, nou koz ek plen bann nouvo veni dan domenn politik. Nou bezwen sipor bann dimoun. Nou bezwen sipor bann diferan parti ki egziste. SNAP i en parti politik. I en parti politik ki egziste. E pa zis li ki nou'n zwenn avek. E SNAP in vini, in vin alavan, e dir nou, nou siport zot, nou siport sa kandida prezidansyel. Me pou annan ankor ki pou vini avan eleksyon. E fodre panse ki Sesel ozordi i annan en, dernyen fwa ler nou ti fer eleksyon pour miltipartism, ti annan en ta pti pti parti. Pou annan en kantite ki pou pop up, e pou kontinyen pop up. Akoz sakenn i war son lekor, i annan en plas pour li zwe, i annan en plas pour li anmenn son kontribisyon. Me ou pou napa 22 kandida prezidansyel alafen. E si tou sa bann nouvo veni ki pa pe met en kandida prezidansyel, i vin alavan, i dir, nou le siport zot, nou pou welcome sa. Nou pou welcome sa, e gete ki zot prensip, ki zot azanda, ki zot vizyon i ete, e ki mannyer nou kapab pran en pe zot bann lide e met ansanm avek nou pour annan keksoz ki pli konfortab posib pour Sesel. Alor, eksplik nou en pti pe ki mannyer sa Lalyans Nouvo Sesel pou marse? Lalyans Nouvo Sesel i sa non. Sa non pour dir, vwala, pour en gouvernman linite nasyonal, nou pe fer en lalyans avek Sesel ek Seselwa. Nou pe envit tou Seselwa pour zwenn nou. Tou dimoun ozordi ki pa santi li satisfe dan en parti ou en lot, ki santi pour dir, kekfwa en parti in let li down, kekfwa sa lot pa'n delivre sa ki li ti pe vreman rode. Wi, dernyen eleksyon ti difisil. Sesel an antye ti pe rod sanzman. Ou nepli tann sa mo sanzman. Eski nou'n ganny sa sanzman? Eski ou, Anna, ou'n ganny sa sanzman? Eski pep Seselwa in ganny sa sanzman? Ler ou mars dan bann distrik, ou tann leko ki ase diferan avek sa ki gouvernman i dir, me osi avek sa ki lopozisyon i dir. Alor nou, nou ofer Seselwa, nou ofer ou en lalyans ki nou tou nou vin ansanm. E ki mannyer sa lalyans pou marse? I mars an metan alavan de kandida endepandan dan sa eleksyon ki pe vini. E la pou annan mwan konman kandida prezidansyel e Daniella Payet ki kandida vis prezidansyel. E sa, i pa premye fwa ki nou war de non ansanm. Dan 1976, papa Daniella ek mon papa ti kandida Praslin ansanm. Me dan diferan parti politik. Ozordi nou'n vin nou ansanm pour montre, pour dir, menm ki ou sorti dan de diferan kote politik, dan de diferan zil, mwan mon sorti La Digue e li Praslin, pour dir nou ankor kapab travay ansanm e ofer Sesel en meyer keksoz ki nou kapab pour son fitir. Ki mannyer zot pou travay avek lezislativ, bann kandida pour Lasanble Nasyonal? I en bon kestyon. I en bon kestyon akoz ou pa devret, tou fason, annan Legzekitif ki donn lord Lezislatif. Si ou war tou keksoz sorti Legzekitif i al laba, dan lepase, ler mwan mon ti asiz dan Lasanble Nasyonal konman en manm SNP pour Bel Air, ler nou ti regard bann Rouz, sak fwa i vin en keksoz, zot vot wi, nou ti dir bann po fler. Me in vin menm zafer lo lot kote. Akoz se Legzekitif ki pe anmenn keksoz alavan ki tou dimoun i aksepte. Nou bezwen annan Legzekitif, ler i pou anvoy keksoz kot Lasanble, i bezwen konnen pou annan deba lo la, i bezwen konpran pour dir sa bann dimoun i reprezant Seselwa dan bann distrik. Si ou anvoy en keksoz ki byen, ou pou ganny Lasanble dan en gran mazorite pour siporte. Me si ou anmenn en keksoz ki mal, pran la, si demen nou dir nou pou vann tou bann zil la dan Marine Park a en lot group dimoun, Lasanble i devret rezete. Akoz i pa lozik ki nou vann. E nou pa devret pe zanmen sed nou bann zil kan Seselwa li i bezwen bann zil. Nou napa ase landrwa, nou napa ase lakaz, nou napa ase later. Nou, nou le fer sir, konman de kandida endepandan ki pe al dan sa eleksyon, ki nou pou defann drwa Seselwa, pa drwa en parti politik, me drwa Seselwa, sa enn ki asiz kot li e ki pe rod le meyer pour son fitir. Savedir zot pa pe travay avek okenn dimoun ki pou met zot kandidatir dan Lasanble Nasyonal? I annan bokou dimoun ki pe al met zot non konman bann kandida endepandan. Zot osi zot pa dan en parti politik. Wi, nou pou donn zot en soutyen kot i posib, me nou pe demann zot pour pa annan trwa, kat kandida endepandan dan en distrik, akoz ou pou dilye sa vot, e pou depanse dan Lasanble Nasyonal, son rezilta eleksyon i first past the post, setadir enn an plis ou ganny elekte. Si zot kapab travay ansanm, bann kandida endepandan, annan enn par distrik, e annan de trwa pti parti politik osi ki pa pe met kandida prezidansyel, ki pe contest zis Lasanble Nasyonal, e wi, nou pou siport zot otan ki nou kapab siport zot. Ou desizyon pour swazir Madanm Daniella Payet konman kandida vis-prezidan kote ou, i kas bann baryer tradisyonnel lo kote gender, akoz toultan ou war zonm ek zonm. Petet ki lafors ek leksperyans spesifik Madanm Payet i anmennen lo tiket? Kekfwa en pti koreksyon, se Madanm Payet plito ki'n vin rod mwan pour vin kandida avek li. Li avek son group ti'n deza ase prepare, zot in konmans travay lo manifesto, zot in konmans met bann baz neseser. Ler zot ti envit mwan pour zwenn zot, nou'n diskite an plizyer repriz, alafen nou'n aksepte, wi, mon vin travay ansanm avek zot. Lafors Madanm Payet ek mwan i tre konplemanter, anmenmtan i diferan. Nou toulede nou'n sorti dan lendistri touris, sa i tre kler. Ki fer ki si demen maten se nou ki ariv o pouvwar, nou konn tre byen lendistri touris pou ganny en lelan menm zour menm. Nou pa pou les li kontinyen stagnate, me sa nou pou bezwen donn li sa boost neseser pour asire ki Seselwa ki'n envesti, swa ki travay dan lendistri touris, i war zot lendistri pe ganny sa nouvo lelan posib. Me Madanm Payet i en business person avek bokou, ki ganny respekte bokou. I sa sel Seselwa ki annan en klinik prive ki fer loperasyon ozordi, ki pe menm met bann scan, tou bann masin pli modern posib. E sa, mwan, mon tir mon sapo avek li. Se en madanm sorti Praslin ki'n arive vin etabli son lekor pandan 5, 6 dernyen lannen dan en domenn ki konplike, se lasante. E i arive ozordi anmenn en servis pour pep Seselwa. Eski ou pa krwar avek sa, Madanm Payet i annan en lot bagaz ki mwan kekfwa mon napa otan, me ansanm nou konplemant kanmarad. Li, she's a, parey i dir an Angle, she's a doer. I kontinyen son travay sistematikman e i reisi a sak fwa. In en tour operator baze an Frans. In tourn Sesel, in fer DMC. In dan bann pti lotel avek son bann fanmir. I montre ou pour dir i annan leksperyans. E donn li sa responsabilite konman vis prezidan pei, avek bann responsabilite spesifik, ou a war pour dir Sesel, Sesel an antye a benefisye. Msye St Ange, ou pe promet pour servi zis en manda si ou ganny elekte. Petet ki rezon deryer sa limitasyon ki ou'n mete? I normal. Mon annan 70 an ozordi. Deza mon ti'n dir mon pou pran mon retret. Me mon pa pou al la ankor 75 an. Apre ler mon sorti la, mon demi mor. Se pa nou rol. Nou rol se donn Sesel en sans. En sans, demann bann parti politik ki egziste, pran en break. Travay pour lentere Sesel, pa pour parti politik. Travay dan Lasanble, travay avek nou konman Legzekitif. Annou donn tou sa Seselwa en sans. Les mwan pran en ka enportan. Dan marse, dan bann distrik, mon ti Bel Air de semenn pase, mon ti La Digue wikenn pase. Ou zwenn bann dimoun ki dir ou, nou nepli kapab tenir avek kou lavi. Kou lavi i tro ser. Bann pansyonner i soufer ankor plis, li dir ou son 6000 e kek roupi, i pa arive fer de bout zwenn. Ou pa krwar si nou kapab tir politik ladan? Sesel in ganny promet 10 000 roupi pour bann pansyonner preske 5 an pase. Ozordi sa 10 000 roupi i vo apepre 12 500 roupi. Si nou, nou ti'n pran zestyon konman Prezidan e Vis Prezidan, e nou anmenn kot Lasanble en mosyon ki dir nou le aprouv dan sa bidze ki tou pansyonner Sesel i ganny 12 500 roupi prezan, pour zot kapab viv dan en fason en pe konfor, san war zot dan lamizer. Ou pa krwar tou manm, ki swa rouz, swa ver, i devret pe siport sa, akoz Seselwa i bezwen sa. Pran en lot keksoz, si nou dir nou pou bes kou lavi, nou konn tre byen ki sa nou kapab bes li en sel kou, demen maten si nou ti le. Me nou bezwen annan en volonte politik pour fer li. Me si mwan konman Prezidan, mon kriy sa de parti politik ansanm e nou dir, la nou pou anmenn en striktir neseser pour nou demann STC, ki apartenir a gouvernman, so i apartenir a pep Seselwa, pour tir profi ki i fer lo sa santenn item, e ki gouvernman li in asire pour dir napa duty lo sa santenn item, ki nou tou nou manze toulezour. Disik, delwil, diri, zonyon, fromaz, sa ki nou, nou manz toulezour. Bann zafer fler plastik ek latab, fer zot profi lo la. Me ou pa krwar Seselwa, si sa ti arive apredemen, ti pou konmans santi li a breath of fresh air? Si nou kriy sa dimoun ki ansarz elektrisite, nou dir, mon le konpran akoz nou bil elektrisite i osi o. E lepok ti pe dir, nou sarz ou osi en bout, en levy pour nouvo masin ki pou vini. Me sa i en striktir ki pei ki provide. Fer mwan pey son running cost, mon konpran. Ou konnen i annan sitan keksoz, Anna. Pran, mon pa konnen akoz nou pa kontan zans Praslin ek La Digue otan ki sa. Ou debark Praslin, swa ou debark La Digue, ou peye prezan pour sot lo lasose. Me si sa i en fason fer, demen kwa nou pou sarz dimoun ki sot lo en bus stop? Akoz sa i zot bus stop, zot, i zot boat stop. Zot pe debark kot zot, e zot pe envit zot bann frer ek ser sorti Mahé, Praslin, pour al vizit zot La Digue, swa al vizit zot Praslin. Nou sarz zot. En dimoun ki sorti La Digue, i al travay Praslin, apre i tourn La Digue, i pey de fwa li. I nepli lozik. Fodre nou aret tir dile avek park. Mentenan nou pe tir dile ek son klou. Annou sey get dile avek bann bef ki annan dile pour li donnen. Nou pa kapab kontinyen fer Seselwa soufer. E ozordi Seselwa pe soufer. Msye St Ange, ki mannyer ou regard ou pozisyon vizavi bann lezot kandida ki pe vin devan pour konteste dan sa eleksyon prezidansyel sirtou? Mwan, mon welcome tou kandida. Pep Seselwa i annan en swa pour li fer. E pli i annan dimoun, pli son swa i gran. Pli dimoun i annan dir, OK, sa enn i for ladan, sa enn i for isi. E alafen, kekfwa, dan dezyenm round, pou annan kandida ki a marye ansanm pour dir, annou al lavan konman en group. E la, pour ou kapab fer sa, ou bezwen ariv dan sa de premye. Sinon, lezot dimoun pou bezwen vin rod ou. Se pour larezon ki ou pa pou tann mwan maltret okenn politisyen. Me ki mannyer ou santi ou pozisyon akote zot? Eski ou vwar ou for? Mon war mwan konman bann koleg ki pe ofer nou servis a pep Seselwa. Lekel ki for, personn pa konnen ozordi. Fodre pa nou baz nou lo eleksyon 2020, Sitiasyon in sanze. Dimoun in war, sa euphoria in sorti dan pei. Ozordi, tou dimoun i kandida. E ler zot kandida, zot tou, zot pou fer lapel a pep Seselwa. Sel letan ki en pep Seselwa i li menm sef ziz, jury, li ki pou pas zizman lekel ki i le e ki travay ki ou'n fer dan lepase. Sa i son zour kot i menm grander ki nou tou. Tou Seselwa i menm grander. Me fodre Seselwa i pran son rol ki li in ganny dan son lanmen e met sa alavan. E dir sa zour, mwan ki deside lekel ki mon pou anvoy devan sa kou. 2020 ou sorti avek 1021 vot, en reprezantasyon 1.6%. Ki ou lekspektasyon dan sa en eleksyon 2025 e akoz? OK, 2020 ti en eleksyon difisil. E nou ti, dan debriefing, apre nou ti aksepte. Plen dimoun ki menm byen ek mwan, menm fanmir, ti dir mwan ou pa ti devret vin dan sa eleksyon, Sesel ti pe rod sanzman. E sete tou ki nou annan. Mon annan enn de bon zanmi ki'n dir mwan non, si mon donn ou vot, ou riske anpes SPPF sorti. Alor zot ti annan sa fiksasyon. Sa kou, ki mon ekspekte, ki rol mon pou kapab zwe, se pa mwan ki pou dir. Pep Seselwa ki konnen. E si mon get bann retonbe toulezour, dan lakaz kot mon pe marse, bann phone calls, bann mesaz ki ou gannyen, ou war pou dir dimoun pe rod en lot keksoz. Eski pe rod sa ki egziste la avek en bout an plis, swa pe rod en keksoz totalman nouvo? Se pa nou ki pou dir, Anna. Pep Seselwa i annan son sans swazir sa ki li i krwar. Me of course, i annan dimoun ki satisfe ek sa ki i ete la. I pou dir ou, mwan mon satisfe, mwan mon pa santi kou lavi, mon pa santi bil elektrik, pa santi bil delo. Wi, mon al La Digue, mon peye pour debark lo lasose, mon kontan fer sa. Me sa i li. I pa le dir tou Seselwa i santi parey. Sa vye bonnonm ki asiz kot li ek son madanm, dan son pti lakour ki dir, mon'n ganny promet 10 000, mon pa'n zanmen gannyen. Probableman i kapab gannyen la avan eleksyon. Me i napli 10 000 ki i bezwen, se 12 500. Akoz kou lavi in mont ankor. Nou bezwen asire ki konman en gouvernman, nou priyorite se pep Seselwa. I annan de trwa kategori, i annan bann zenn ki nou bezwen ouver zot laport. Ozordi zot lo internet tou lazournen pour fer zot travay lekol, pour fer zot travay ki zot travay zot menm, e menm bann teachers. Ki nou fer pour zot? Nou devret pe donn zot bann lyen access pour Wi-Fi ki pli bon marse posib. Eski nou pe fer sa? Si nou ti pe fer, nou ti pou anmenn plis konpetisyon. Konpetisyon, i annan Starlink ki la deor. Akoz nou pa les li vini, anmenn sa konpetisyon e les sa zenn Seselwa benefisye? Sa zenn Seselwa ki pe rod en lakaz, i bezwen zwe obstacle race pour li arive pour ganny en lakaz? Non. Si son drwa, nou donn li. Les li aste en bout later, fer li posib pour li aste en bout later. Me i parey pour bann vye dimoun, ed zot, met zot dan en konfor neseser. Napli letan war zot anvil pe fer mandyan pour li ganny 25 sou. Sa letan in sanze. Nou devret pe ouver laport dimoun. Me sa gran blok dan milye, sa civil servant, sa bann ki pe travay pour li, pour zot menm. Ki nou fer pour zot, pour reste en keksoz dan zot pos, ler in ariv lafen dimwa, ler in ariv lafen lannen? Zot osi, zot bezwen war en laklerte dan fitir. Nou devret pe get tou bann manifesto ki pou sorti. Si ti zis mwan, mon ti pou dir, sa kontra, sa manifesto ki ou fer ek lepep Seselwa, sa pep ki ou pa delivre pour li, devret kapab met ou ankour, ou'n kas son kontra. Si nou tou nou ti konnen pour dir, ler nou dir dimoun en keksoz, nou bezwen de la abide by sa. Nou pa kapab dir, apre fer opoze. Si nou promet en keksoz, nou annan pour delivre sa ki nou promet. E se sa ki mwan avek Daniella, nou pe anmenn alavan. Nou manifesto pou senp, pou kourt, me pou tre pwenti lo sa ki nou pe dir, la la ki nou kapab anmennen pour zot. Pour tou pep Seselwa war en meyer lavi pour li menm. Msye St Ange, mersi bokou pour avek nou ozordi dan Tet a Tet, e nou swet ou ek ou lekip tou sikse dan sa vwayaz ki zot pe fer. Mersi bokou, Anna. Mersi bokou pour ou ki'n swiv sa antretyen avek nou tanto. Mon swet ou en bon kontinyasyon avek SBC. Randevou i avek mwan lendi prosen, menm ler. Bonswar.